Paipai chiklo niphai 28 arni United Students Union of Karbi Anglong, USUKA asong atum pen District Commissioner, DC lapen District Agriculture Officer, DAO arideng pinpur alo kepajirpon. Karbi Anglong arlo phan 70 sose arat ke sai katiki pensi kereng. Bonsitame sai katiki pon along arve kavedet pen ajok pining aningkan ke ningkreng nangmandetsi sai katiki arat atum sai katiki along kesung chetong pon nanglo. Lasi ningkreng nangmandet pen sai katiki along vangvedet arat aphan compensation mate kerap pi pajir pon nangji. Agriculture Department pen kedeng pon a-schemes kedo-an ta sai keklem kedam pon pame nangji lapen pining sok katiki along vangvedet sai katiki arat atum aphan alternate crops avarsai pi pon nangji pusi pinpur alo along jong ponsi USUKA tiripi amei pen Karbi Anglong District Commissioner mate Chairperson District Disaster Management Authority, DDMA aphan kepanong pon pinpur alo Additional District Commissioner David Kumar Bora, ACS aridengsi pajir ponlo. Arve kavedet pen sai katiki longledet arat aphan kenangsot ason amung akerap pi pajir pon bomlo. Kerap kelonglelang sai katiki arat do-an aphan ta District Administration pen kerap pajir pon lapji aphan sai deng ponpo pusi ADC David Kumar Bora, ACS ahin pen lamchak chipi ponlo. Son thakthaksi USUKA tiripi amei pen District Agriculture Officer, DAO, Bidu Raijung aphan ta bangso aputhak pinpur alo pajir pon. খৰাং পীড়িত কৃষকসকলক কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল বা district disaster মেনেজাৰৰ তৰফৰ পৰা তেখেতসকলে ক্ষতিপূৰণ দিব লাগে আৰু কৃষি বিভাগৰ যিটো আঁচনি সঠিকভাৱে ৰূপায়ণ কৰিব লাগে আৰু যিবিলাক কৃষকে যিবিলাক খৰাং পীড়িত বা তেখেতসকলে কৃষি কৰ্ম বঞ্চিত বা তেখেতসকলক বিকল্প খেতি বা বিকল্প যিটো শস্য প্ৰদান কৰিব লাগে, সেইটো চিন্তা দাবী লৈ পেলাই আজি আমি district disaster management authority যিটো চেয়াৰপাৰ্চন বা জিলা আয়ুক্ত তথা ডিষ্ট্ৰিক্ট এগ্ৰিকালচাৰ অফিচক আমি স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ আৰু তেখেতসকলক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে যে এই যিটো ব্যৱস্থাসমূহ বা এইটো দাবীসমূহ অতি শীঘ্ৰে পৰ্যায়ক্ৰমে ব্যৱস্থা লোৱা বুলি তেখেতে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে। Halapu Agriculture Department pen sai katiki longledet arat aphan un-an ke kerap kepajir ponji aphan sai deng pon bomlo. Sok ke longledet, sai katiki longledet arat atum aphan alternate crops avarsai kepi ponji aphan ta sai deng ponpo pusi District Agriculture Officer, DAO, Bidu Raijung pen lamchak chipi pon. Karbi Anglong arlo ke 90% arat ke sai katiki pensi kereng. Bonsitame agriculture asai kam atum sai keklem amo kevangvedet ajok sai katiki arat atum mesen avarsai long vangvedetlo. Karbi Anglong district kelong ningkan 70 sose plengdet aphi ta sai katiki arat atum kemesen avarsai longledet ke manghumeme alam binong. Agriculture Department arlo 16 wing mate 16 arlo kedo ke kedo pakejoi asonsi nangmandetlo. Lasi BJP kachari pon Karbi Anglong Autonomous Council atum sai katiki arat aphan prapjin pen kerap pajir pon nangpo pusi USUKA tiripi amei ameiphu Bibison Teron pen kongchunbang Jintu Hazarika atum pangdak pon. আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ কৃষি প্ৰধান এখন ঠাই, ইয়াত 90% কৃষি হিচাপে মানুহ জীৱিকা হিচাপে তেওঁলোকৰ আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ দেখিবলৈ। কিন্তু কথাটো হ'ল, এই বছৰ যোনটো খৰাং অৱস্থাত যোনটো মানুহৰ ৰাইজৰ যেনেধৰণৰ খেতি পথাৰ কৰিব লাগিছিল, তেওঁলোকৰ এতিয়াও বহুত কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন প্ৰান্তত খেতি এতিয়ালৈকে হৈ উঠা নাই। সেয়েহে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে তেওঁলোকৰ যোনসকল কৃষক ৰাইজে যাতে তেওঁলোকৰ যোনবিলাক খেতি কৰিব পৰা, তেওঁলোকক সঠিক চৰকাৰী যোনবিলাক সহায় সুবিধা আছে, যোনবিলাক আঁচনি আছে, তেওঁলোকক যাতে সুবিধা যাতে তেওঁলোকক কৰি দিয়ে, এই দাবী আমি উত্থাপন কৰিছোঁ। Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.